Andalengaha, jeba ong·china, rimchaksoe sakantikon ia gitalgipa video-ona angni bimang teng·ime mesokma. Da·ona na·simang niangenga Jekmani Song official YouTube channel-ko. Da·alni video-de ian ge·sa ukode chingna tangka gamani gimin ia video-ko na·simang tariatenga. Ka·oba na·song, ka·jaoba na·song, uari na·simangni sikasa ian na·simangna gital chakchak apps, jean Uber apps ong·achim, uan na·simang darangan ma·sigen. ID active ka·e tangkako kamaina gita nanga. Da·o na·simangna anga maikai register ka·na nanga aro maikai invest ka·na gita nanga. An·ching screen-o joljol skienga, na·simang video-ko bon·e nibo, unosa mai mai dakna gita nanga. Tale ma·sigen, an·ching da·o screen-ona joljol re·angskana. Skanggipa na·simang angni link-ko click ka·ode nike na·simangna enter ong·gen. Skanggipa na·simangni phone number-ko gapatbo, gnigipa nang·ni password-ko donbo. Aro gittamgipade ian na·simang ong·mana ong·ode uko confirm dakataibo, register dakataibo, uno na·simang successful ong·ani ja·mande. Da·o jensalo na·simang na·simangni phone-o register ka·aha indake na·simangna interface ong·katgen. Na·simang uno nikna gita man·enga. Da·o an·ching joljol sulsul niangskagen mai dakna gita nangamo. Indakemna na·simang nikgen, na·simang nikenga uno dingtang dingtang option-rangko. An·ching VIP-ni gimin ma·sirangchengna. VIP 1-o na·simang 522 recharge ka·na gita nanggen. Aro VIP 2-de 8700-ni ka·na gita nanggen. Aro 18,700 VIP 3-ko ka·na gita nanggen. VIP 4-ko 67,800-ni ka·na gita nanggen. Da·ode an·ching basic products-ni gimin niangna. Da·ode sal 42-niko na·simang 520-ko brena gita nanggen. Ian VIP 1-ni ong·enga. Uni ja·mande VIP 2-nide 1497-niko na·simang bregenchim ong·ode 24,000 na·simang sal 40-ni gisepo man·pilgen. Da·ode Uber-ni ja·mano na·simang uko bregenchim ong·ode 3997-ko na·simang bregenchim ong·ode 67,000 man·pilgen, indake na·simang tangkarangko kamaina gita man·gen. Aro ian na·simang nikenga VIP 5-ode hajar lak baitarang donga. Uno 18,700 dakerang donga mo, indakesa na·simang aro maikai share na·simang task system-ko nigenchim ong·ode na·simang invite-niko man·gen, sakmong ong·ode 100 man·skagen ne. Da·o na·simangna anga maikai recharge ka·na gita nanga uano skiatgen, skanggipa na·simang amount-ko select ka·bo, anga 1000-ko select dakataha. Ja·manode na·simang channel-ko select ka·emina ka·na gita nanggen, anga da·o channel-ko select dakatenga ne. Anga da·o chanchipi pay to-ko select dakataha. Confirm dakani ja·mano na·simangko UTR-ona maiba on·na rimanggen. Option donga PhonePe, Paytm, na·simang jeko jakkala uko click ka·na gita nanggen. Anga da·o PhonePe-ko click ka·atgen ne. Na·simang niangaibo joljol, da·ode anga click to pay dakatgnok ne. Indakesa na·simang recharge ka·na gita nanga. Uni gimin da·ode anga UTR-na sengenga. Da·ode sengenga. Uni ja·mande anga uno da·ode bostuko bregnok ne. Anga da·ode breatna gita amengaha. Uno confirm dakataibo na·simang. Ja·mande confirm dakatani ja·mande ong·aigen. Aro ja·mande uno nikna gita man·enga, na·simang products-rangko nina gita man·gen. Uno basic product-ni ian na·simang nikenga aro na·simang ian 10 days-ni ja·man man·gipa mo 617-ni, indakesa na·simang maiba ka·na gita nanggen. Da·ode na·simangna anga maike withdraw ka·a mesokatgen. Ian deduction 3% donga. Na·simangni bank-ko uno add ka·emingnade na·simang uno na·simangni jegita withdraw balance donga uko gapatna gita nanggen. Jekon na·simangna idea-na 5000-ko mesokata. Indiba da·ode anga account-o balance zero ong·ani gimin, withdraw balance zero ong·ani gimin man·jaha mo. Da·ode na·simangna maikai bank card-ko add ka·na gita nanga, anga iano skiatgen, app-ko download ka·na ong·oba uno nika donga. Da·ode na·a nang·ni bimingko skanggipa bank-ni bimingko gapatba, jeke anga State Bank of India-ko select dakatenga ne. Uni ja·mande account number-ko gapatba, nang·ni account number-ko tiktak ong·e gapatba, na·simangna idea-nasan gapatenga. Uni ja·mande nang·ni account-niko bimingko gapatbo ne, holder name-ko, uni ja·mande nang·ni IFSC code-ko gapatbo, anga na·simangna idea-nasan gapate on·atenga. Na·simang tik ong·e na·simangni account-niko nimna gapatna gita man·gen, indakesa na·simang dakna gita nanga, ian altua mo bilongen. Uni ja·mande anga na·simangna idea-nasan bank account add ka·aniko mesokataha. Da·ode na·simang uno maikai share ka·na gita nanga, niangskabo ne angni skiako. Da·ode na·simang uko copy ka·bo, invitation link-ko copy ka·ani ja·mano WhatsApp-rango ba dingtang dingtang platform-rango na·simang share ka·na gita man·gen, dake tangkarangko earning ka·na gita man·gen. Anga da·o WhatsApp-ona, chanchipi anga da·o WhatsApp-o send ka·atenga ne, angni jongsarigipana send ka·atgen. Da·o anga da·o copy ka·baha, da·ode uno enter paste ka·emingna anga da·ode send dakatgnok. Da·ode ong·aha ne. Indakeming na·simang nang·ni ripengrangna share ka·na gita man·gen ne. Na·simangna commission gnang dake share ka·emna na·simang tangkarangko kamaina gita man·gen. Da·ode na·simang ma·sigenok. Da·ode an·ching task system-ni gimin name niangna, na·simang sakbonga register ka·genchim ong·ode 100 bonus-ko man·gen. Aro salo sakchiking na·simang activate ka·a ong·ode 200-ko na·simang bonus man·gen. Aro activity ian 20 people ong·ode 500 rupees-ko bonus man·skagen. Indakemina na·simang scroll ka·e niaibo aro subordinates VIP 2 ong·ode 1000-ko man·gen, 2000 dakeno donga, option-rang donga. Da·ode na·simang Uber company-ni details-ko uno na·simang poraie nina gita man·gen ia platform-ni gimin. Da·ode na·simang ma·siahaba mo. Da·ode ango gimikni gitan maibakuenga, maina angaba da·o gital song·ani gimin aro basako launch ong·a uarangkoba na·simang nina gita man·gen. Da·ode adita na·simang iani gimin ma·sigenok. Da·ode ma·sijok na·simang, ka·na sikgenchim ong·ode angni skia gita ka·bo aro ka·na sikja darangkoba draja. Basakona sengchi dongkena description-chi angemna register ka·emna na·simang tangkarangko kamaina gita man·gen mo. Team tarian baksa na·simang tangkarangkoba kamaina gita man·gen. Nisoanina sakantikon mitelbea, na·a re·bagnigipa uandakgipa video-ko niangna sikgenchim ong·ode channel-ko like ka·e aro subscribe ka·e donna gita man·gen. Jedakode na·a gital video-ko notification man·sona gita. Nisoanina changsatai sakantikon mitelbea.